te ti tikah si khawh chung paoh kha van kan zuam piak ko. I atu lio kan Lai miphun cu kan zaw tuk le ti kan thinlung khi nangmah zong na ngaihchia tuk ve, na ṭial lengmang, chim zong na chim. Atu refugee hi Mizoram ah khin, India ah khin Laimi bak hi 45,000 thong 45 kan zaam. Cun a karlak IDP le ram chungah 95,000 bak khi ke inn le lo nei loin kan i ṭhek darh dih lio a si. Na pa nanmah chung nan um lio hna kan cun ram a dai hmun khat te kan um lio si. Sinain nivun nih uknak a van lak tikah an ṭhawl ve hna le hika Mirang ram ah nan rak ra i Laitlang saupi um loin hika hin si Laimi tluk in Laimi na kan dawt peng. Laimi nih cun kan nu cem bak ah kan in ruahmi si. Na ṭhawng tuk dawh zong nai dawh tuk rih, tu kum 75 ka sin ti maw? Kum 74 lawngte. Kum 74 lawngte si. A ṭhawn tuk ning hi. Kum 5 dengmang ka si. Oh, a mak kho tuk e. Bawipa nih nun saunak pe sala. Kan nu bik kum 100 tiang reng lo na kan dam piak na nga ni Lai nu pawl kum zeizat tiang thla na duh? Saupi na kan dampi khawh nak hnga ding ca thla kan in cam piak ni maw? Sin na duhmi te kha van chim hmasat law cucun a ne hnu ah khan hal dingmi tete um ah khan cun kan van in hal ṭhan te la maw? Sam te khan chim ko. Sailo nu nih maw message rak ka kuat i Georgia Lautu Baptist Church ah na ra kho lai ma? Bia na chim kho ma tiah a ka ti. Ai, Lautu holh cu zeihmanh ka thiam lo ka ti. Si ko seh, si ko seh. Lautu mi cu Hakha holh an thiam ve ko tiah a ka ti. Siseh eh, elo ka ra ko lai. Kei cu Mandalay ah ka chuakmi ka si cu mu. Ka nu le ka pa nih Kawlram ah 1946 ah 1946 ah khan an rak tlung i kei cu 1947 ah ka chuak i Mandalay ah ka chuahnak a si. I kum 18 ka si tiang khan ah mu Kawlram siloah Mirang citizenship khi pakhat le pakhat khan kum 18 ka si tikah khan choose na hau lai an ti cu mu. Mah caan ah cun Laitlang Kawlram kha harnak caan a si ve cu mu. 1962 ah Ne Win nih uknak khi a lak tikah ka nu le ka pa caah cun a har pah ve ko. Anmah cu Laitlang lei ah khoika paoh ah harnak cu an hmuh ko. Kei cu mah caan ah cun India ah ca ka cawnnak a si. Zei bantuk in dah umnak a si ti khi zeihmanh ka hngal lo cu mu. A thli tein ka nu le ka pa nih bia Aizawl lei in an ka cah i Laitlang ah cun kan ra kho, kan um kho ti lai maw, um kho ti lo ti khi an hngal lo cu mu. Caan saupi tein kan um kho lai ma, zokzok tein kan tli lai hau maw tiah an ti. Kei cu ka ngaihchia zei bantuk in dah an um ka re thei i asinain anmah cu ka nu nih 1965 ah khan America ram ah a kir. Ka pa cu April thla 1966 ah khan America a kir ṭhan. Mah hnu ah cun voikhat ka pa a kal, Laitlang lei ah a kal. Asinain mah caan lio ah cun Laitlang taktak ah khan cun a kal kho lo. Kalaymyo tiang a phan. Ka ka ṭa Deki le ka nau Martha le an a vapa le nan nupi he khan anmah cu Kalaymyo tiang an phan. Kei cu ka kal kho lo, rian fakpi in ka ṭuan i caan ka hmu kho lo. Asinain amah cu Laitlang tlawmpal te khin an kalter. Meng khat ma meng hnih ma cun a ke khi Laitlang a phan i aa lawm ko nain a hmanthlak ka hmuh tikah khin cun a ngaihchia. Kei cu kum 17 tiang Laitlang ah ka kir khawh ṭhan. 1965 ah khan America ram ah ka ra. Mah hlan ah cun Hakha ka umnak a si cu mu. Hakha taktak ah khan ka um, hawikom ka ngei, kan umnak a si. Khual zong tlawmpal te kan tlawn nain a tampi ka tlawng lo. Kei cu Thlantlang lei ka kal. Hniarlawn te hna khin ka hawile hna he kan kal. Timit ah kan kal fawn, ngahring kan dawi. Kadang kadang khi ka kal ka kalnak a si. Asinain ka pa nih cun mu Southern Chin State Lautu Matupi Kanpetlet Paletwa lei khin cun a kal ko. Anmah an ruahnak ah cun 1966 ah hrawng khan an America ram ah kir nan hau lai tiah an ti ti hlan ah khan anmah an ruahnak ah cun Southern Chin State ah khin kalnak tam deuh an duh ngaite mi a si. Asinain an kal kho lo caah cun an lung a fak zungzal ko. Asinain Southern Chin State mi hna kha an lung ah an nan tang zungzal ko tiah bia chim ka duh. Kan hnulei thla ah khan mu kan hnulei thla si lo kan hnulei zarh ah khan internet cu a ṭha ngaingai mi si ko. A caan caan cu cun a ṭha lo bia tam tuk a si zeidah lihnak a si zeidah taktak si khi hngalh awk a har. Asinain Hakha Baptist Church ah Hallelujah Chorus an sak nu ngakchia nu pawl salo mino kan dawt tuk na ka bawmh zungzal ko. Mino nih mu Hallelujah Chorus khi an rak sak i voi hnih le voi thum tiang in ka, ka, ka theih lengmang cu mu. Ka nau Martha zong nih ah ma cu zoh na hau lai tiah ka ti. Mah cu ka ruah tikah cun Laitlang lei ka ruah zungzal ko nain mah caan hrimhrim ah cun ka ruat. Ka nu nih Hallelujah Chorus kha solfa in translation khan a tuah pahmi ve a si. Amah nih cun mu 2017 ah kan thi tak cang ko. Asinain vancung khua ka nu le ka pa nih an zoh ko. Mah cu Hallelujah Chorus tuah aa dawh tuk in an tuah. Laimi cu nan ṭhawng ngaite. Nan aw zong a ṭha tuk. Khoika paoh ah Laimi cu nan hlasaknak kha a ṭha ngaingai. Ka hmet lio ah ka ruah tikah cun Hakha cun nu nih cun mu hlasa an ngam deuh lo. Hla sak deuh khin mah bantuk khin an tuah cu mu. Ahohmanh nih an hmur khi an zohter lo. An aw zong a fakpi in an chuah ngam lo cu mu. Asinain ka nu nih cun mu, ah, nan aw ṭha fak deuh in sa ko u, sa ko u tiah a ti ko nain mah bantuk in an tuah zungzal cu mu. Cu atu ahcun kan in zoh tik hna tikah nan mino hna, nan ngakchia zong zeihmanh ṭihnak le zeihmanh bantuk khi nan ngei lo, nan thiam ngai te ko. Atu Laitlang lei ka ruah tikah cun ngaihchiatnak tampi ka ngei ko cu mu. Nanmah cu America ram ah nan ra cang i nanmah lungretheihnak zong a tampi um lai tiah ka ti. Kei cu hawi ka ngei ve rih cu mu. Anmah retheihnak caah bia tam tuk khi chim ka duh tawn lo cu mu. Anmah dawtnak in anmah kha zeihmanh ṭhatlonak kha phanlonak caah bia tampi kha chim ka duh tawn lo cu mu. Atu cu caan harnak a si. Khoika paoh ah Laitlang Kawlram lawnglawng si loin kan hnulei ah khan kum hnih dengmang kha si cang i. Kawlram kha world news ah a lang ko. Mah hnu ah khan cun mu harnak dangdang zong khi a ra i kei cu ka retheinak zong khi Ukraine siseh, Queen Elizabeth a thihnak siseh, climate change an timi California khuacaan silo mei mei kanghnak te hna khi earthquakes zeipaoh khi a tam ngaingai khi world news ah um lengmang i Kawlram khi a tlau deuh a tlau deuh ko nain a tlau taktak lo. Nangmah lungthin le keimah lungthin le khoika paoh ah Laitlang Kawlram mi a dawtmi hna kha nan lung ahcun a kal bal lai lo tiah ka ruah. Kanmah cu zeidah kan tuah khawh lai khi ruahnak a har. Kei cu mirum ka si lo, phaisa tampi ka ngei lo. A tampi zong bia chim ka duh lo cu mu ka hawile hna khi anmah sifahnak kha ka duh lo. Asinain thla ka cam zungzal. Nifatein Laitlang lei ah thla ka cam. Internet hmanthlak te hna bia an ṭialmi kha ka rel ve fawn. A ka lung ahcun a tang zungzal ko. Asinain nanmah cu America ram ah nan phan cang. Nanmah nan nunnak kha mi vialte hmuhnak kha Laimi cu mi ṭha nan si, mi ṭhawng nan si. America ram ah nan um tikah cun Laiholh nan philh pah ma? Kei cu ka philh ko. Asinain asinain ka lung ah hin mu Laimi taktak bantuk he kaa rel zungzal ko cu mu. Kei cu Laimi bantuk ka si ko. Asinain Mirang ka si ve fawn. Ka hngal lo. Asinain Lai culture khi aa dawh tukmi a si. A ṭha ngaite mi a si. Mi nem nan si, mi dawtu nan si, rian fakpi in a ṭuantu nan si, lihnak te hna khin nan ngei lo, mi ṭha lo nan si lo cu mu. America ram ah mi ṭha lo tampi an um ve fawn. Mah cah cun nan mino te hna kha mah bantuk mi ṭha lo he cun i chawnh hlah. Mah bantuk cun style a si lo cu mu, a ṭha lo. Mah cu caan caan ah cun a har ve ko. Asinain nan nan keimah ka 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 zoh tikah cun mu America ram ah Laimi a tampi a rami kha mi ṭha tuk, mi dawh tuk, Pathian dawtnak kha midang nan zohter khawh. Mah cah cun Pathian ka thangṭhat ve. Ka nu le ka pa zong vancung khua ah an i lawm ve ko. Amen. Mah cu lawng cu caan ka lak lai maw? Atu kha maw upa nih cun Lai holh cu kan philh lo nak khan thi vei ah mino nih hin Mirang holh an uar tuk ah ṭha ko. Lai holh a philhmi an tam tuk le mah kha mino pawl tu khi hi routine an hmuh hrimhrim in Lai mino hna Mirang hmanh nih hi tluk in Lai holh a kan thiampiak mah miphun holh kha philh bak ve loin chim khawh i zuam ve hram ti kha ka van in forhfial duh hna la anih he a taksa rang nan a chungah Laimi Laimi thinlung a kengmi Laimi a si. Asinain mu keimah cu America ram ka rat tikah Laiholh ka thiam. Asinain ahohmanh America ram ah Laiholh thiammi an um lo cu mu. Ka nu le ka pa le Deki le Martha, Martha zong a thiam lo, ngakchia lawng te kha rak si. Ma cu caan ah cun ahodah bia bia ka chim kho lo cu mu. Ka mang ah Laiholh in mang ka ngei. Amen. A tlawmpal in a tlawmpal in Laimi kha America ram ah an ra tawn, an ra. An rat tikah ka philhmi zong kha an ka an ka bawmh. Cun tlawmpal tlawmpal in tlawmpal in ka hngalh deuh, a tlawmpal in a ra deuh. Asinain Kenneth Van Beek nih maw Kenneth Van Beek nan hngal ma? Kenneth Van Beek nih nangmah cu maw mi tar lai holh na chimmi na si tiah a rak ti cu maw? Ancient language lawnglawng lai holh na thiammi si tiah a rak ka ti cu. A ṭha tuk kan ti ve ko kei kai ka hman la maw? Se Lai holh hi tluk in na thiam rihmi hi cu kan i lawm taktak. Cun kei zong khi ca kan i kuat ah Mirang holh in ka kua duh bak lo. Lai holh bak kan i kua peng le Lai catial khi keimah he kan i tluk bak na thiam deuh nangmah kha. A fonh te pawl kha a thiam tuk cu mu. Cun anu anu zong kha tu Lai hla cauk a kan tuah piak. Solfa vialte khi hlan lio tape bak in a rak tape ti a ṭhat lio te kan rak hmu bal ma na nu kha? Si ka hmu ko. Kha kha vialte kha tu tiang Lai hla cauk kan i chiahmi si la aw zong rak ṭha. Hlan lio cun Lai nu hlasak an rak ngam lo tikah Lai hlasa nu hlasa mi kha lo lak deuh phun khin pa nih rak ruah si rua atu cu si ti lo i ka Lai nu pawl aw ṭha mi tampi zong kan van neih hna i tu cu thang takin hla kan sak khawh ve mi zong in na nu thlaici tuhnak si kan i lawm tuk ti kha ka van chim duh. Anu a rak thi lio ah hin ruak thla ah kan rak kal Laimi nih minung 30 renglo nih khan CBC USA in California kan rak thlah bal le te zong ca donghnak bik kan siangbawi nu upat kan va peknak a si. Si hika Georgia hin na um le ka hin tu retired a lak cang. Ani hi nurse a rak si, nurse a rak tuan khi ngakchia nurse khi mu pediatric te. A si, neonatal intensive care nurse si. Bawhte fa mi te khi a kum 48 hrawng rian ka ṭuan. Wow, kum 48 ṭuan na tu. California ah. California in hika hi Georgia hi zei ruangah thlan an rak pemnak si ka hi? Kan fanu cu mu Georgia lei ah ra rian a rian college a dih hnu khin Georgia lei ah a ra i amah kan leng i cun ah ram aa dawh ngaite thing a hring mah hlan ah cun mu California kan um cun every a zapi te khi say brown. Oh, okay. Brown si cu mu. A car khi ram khen car ngai khi California khi mu. A car tuk. Cu Georgia cu Laitlang bantuk a lo deuh kan ti. Si, Georgia cu mu vawlei cung lak i lunglian cem umnak zong itu hika biakinn he nai hlat lo. Mah cu si khi a weather zong hi a ya ti cu zong a nuam ngai tikah hika hi an nun chung umnak ding ah an van i thim. Bawipa nih siangbawi nu le chung Georgia area um i Laimi vialte an pek hna caah khan zapei veng ta hna seh. Na pa cang ma? Za ko seh. Za ko seh. Um le pastor pa nih biahal an duh le pakhat te maw van in hal ta seh law. Pastor pa. Chim ko. A ka zaangfak. Zaangfak. Oh, bai kha Laimi nih khan ka hrawng ummi nih khan a caan tete ah sawm in duh u si law kan in sawm kho hnga maw ti. Maybe. Si. Caan a lam a hlat pah ice te hna khi mah bantuk ahcun kei cu zeihmanh khoika hmanh ka kal mah hlei ahcun mu bia chim ka duhmi cu si COVID caah khin mu mi tampi hrawngah khin ka vapa le kei cu kan kal lem lo. Mah ca cun tlawmpal tlawmpal mah hi cu hmasa bik okay tiah ka timi kha si. Si Kan rat ka rat lo ahcun run ka zaangfak te ko maw. Si si ko a ca Ka vapa cu a caan caan ah a dam a dam lo nak dangdang khi a ngei i amah ruahnak khan exposure khi zeihmanh ka duh lo caah si. A vapa kha a zohkhenh pah peng hau caah khan hon rat lengmang kha kai harh ngai ko la rak ka rat thiam pah ko law ti lam mu. A biapi tuk ahcun nan in auh ṭhiamṭhiam ko la mu. Laimi kan nun a si cu. Cucaah cun na kan ṭhawnpi hau. Tha na kan pek peng hau. Nangmah bia ka nih khat na chimmi kha kanmah pawl i bia ka khi thongkhat hrawng maw za hrawng kan chimnak in a biapi deuh caah khan hong kan dampiak hong kan chimpiak lengmang ko ti kha zaangfah kan van in nawl dur. Ti cun na fanu kha atu pasal nei cang maw? An ngei rih lo, tlangval ngei ko. Eh, Lai holh a thei ma? A thei lo. Eh. Tlangval Lai holh a hmet lio ah Lai holh in chim ka duh mu, cawnpiak ka duh asinain amah nih cun mah caan ah cun a duh lo. A hnu deuh ah khin a duh asinain mah caan ah cun college te hna khi si caan a ngei ti lo. Asinain a hla khi ka sakpi to. Hawi thar ko lu, hawi hlun phil hlah. Kha cu thiam te. Sui nan si kha mah cu a thiam. Georgia hin nan umnak a chat hi khoika chat la si Georgia tu nan lawinak chat? Alpharetta lei a si. Oh, hlapa member zat hrawng cu nan si? 500. Member 500 ti. Oh, si tak cu. Si ahcun si tuchun zong hi hi kanmah nupa kan hon lio te ah mu ke na van kan ṭawi um na van rat tikah hin kan i lawm tuk hringhran le Bawipa nih na ba pah cang le damnak in pe selaw si a sunglawi tukmi. Lai hla kan sak piak kho hnga maw? Oh, Lai hla te hawi thar kawi kan van sa ta la keimah he. Keimah he. Kei cu ka aw ṭha ti lo cu. Zei a ṭha lo. Asila kan van sa ṭi ta ko la mu. Hawi thar kawi. Nangmah kha. Hi hi kei cu ka nei ko cu nangmah khai phun ka. Kei cu kei cu oi cu oi. Kawi thar kawi cu hawi hlun phil la hawi kam ṭha cu sui le ngun an si. Hawi thar kawi hawi hlun phil la hawi kong ṭha cu sui le ngun an si. Hawi thar kawi hawi thar kawi. Za ko seh. Thi kan i lawm tuk.